Abanywanyi bashasha bagera ku 2108 bavuye mu yindi migambwe itandukanye bakiriwe mu mugambwe CNDD-FDD muri komine yagutse ya Mukaza, intara nshasha ya Bujumbura, kuri uyu wa gatandatu igenekerezo rya 12 Ndamukiza umwaka wa 2025. Mu ijambo ry'icegera c'umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara nshasha ya Bujumbura, Dieudonné Nahimana, yashimiye abagumyabanga hamwe n'abakenyerarugamba bo muri iyo komine mu gikorwa bakoze co gushwabura abanwanyi bashasha. Yaciye atekerera impanuro bashasha agira ati: Nitwijajare, umutekano tubandanye tuwuhagararira mu kwegera abagumyabanga, mu kwegera n'abo bose twifuza kwinjira mu mugambwe, tubikorane no gucungera amahoro n'umutekano. Umutekano ucungerwa n'inkoho gusa, uracungerwa n'ijisho, ugacungerwa n'umunwa, ugacungerwa n'ugutwi. Ibyo bihimba byose tubikoreshe kugira ngo ntihagire umuntu n'umwe adusha mu ryahumye, na cane cane muri bino biringo turiko turajamwo. Bene wacu, mweje mugambwe wacu CNDD-FDD, iwacu si ukujandajanda, ni umugambwe ubwa mbere na mbere w'abakozi. Dushira imbere gukora ibikorwa. Tubasabe mube muje mwese umutima n'umubiri, tubabe hafi. Murabona, murazi n'uruyoyo rukivuka baruguma hafi kubera ashobora kugira ibibazo. N'aba rero niho bacinjira, barashobora guhura n'ibisebuzi, hanyuma ugasanga ibintu ntibigenze uko twavyifuza. Umunyamabanga Nahimana yibukije kandi abagumyabanga bose muri rusange ko batohendwa n'ibica ku mbuga ngurukana bumenyi, ahubwo bagume bateramiye amahoro n'umutekano kugira ngo ntihagire uwubaca mu ryahumye na nyarirya amatora yimirije. Umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri komine yagutse ya Mukaza, William Ndayimirije, yamenyesheje ko umugambwe wifashe neza muri rusangi muri iyo komine nshasha yagutse, kandi ko abagumyabanga n'abakenyerarugamba hamwe n'indongozi zabo bari ku kivi, haba mu bikorwa vy'iterambere, kubumbatira amahoro eka no gufatana mu nda, aho bafashije ba ntahonikora mu kubaronsa udukarata two kwivurizako no kubaha amabati. Baranashoboye kwegereza amazi meza abenegihugu, baranatera n'amavoka ya ruhere n'ibindi biti bikingira ibidukikije, na cane cane ku nzuzi no ku misozi ihanamiye iyo komine ya Mukaza. Bamwe mu bakiriwe bakaba bakenguruka kubona binjiye muri CNDD-FDD. Je ndaha banyita izina rindi, nitwa Ngendabanyikwa Sebastien, ariko ntabwo bahora banyita uko, banyita Colonel Shetani. Ibikorwa byakoreshe muri 2015, nari umuntu wa mbere nahabuza ku Musaga na Nyakabiga na Bwiza yose. Nibaza yuko maze kuronka inyigisho ya CNDD-FDD, hama nabaye mu buzima bwo muri CNDD n'uyu munsi. Nico gituma mubona mpagaze imbere ngaha kugira ngo nkorere igihugu, ngwikire umugambwe w'abandi banyagihugu barimo. Abaye ngira ngo murabizi, murabona ntawoguma inyuma y'ubwije kandi ubuca buhari. Murayizi, Frodebu nyakuri iraga iryandadaye. Ndavye iciyumviro CNDD ifise cyo kwegereza abantu n'abantu bubakiye amazu menshi amabati, bamwe baba ahantu hava. Ibyo byose ndabibonera mu mateleviziyo. Amazi yose tunywa kinzu tukayoga, eka niworaba yaratwegereye. None jewe nabagize iciyumviro ca CNDD ni CNDD FDD, mwamba bariya nzobimenya hanyuma nzoba ndingana keke. Nkaba nahora mu mugambwe wa CNL, aho twari turi kumwe n'abandi bagenzanje, tukaba twari nk'akagwi gashika ku bantu 20, ariko kugeza ubu mwanya n'iyi saha nari maze igihe nisanze ndi umwe, ntari bwamenye ko bagenzanje bakurikiye umugambwe wa CNDD FDD. Niho rero naca nigira inama, ndabona yuko nazimiye. Hari ibikorwa by'iterambere byinshi birahari. Ewe nashimye ibyo bintu bibiri, kubera amashure yarongerejwe, amakuru yarongerezwa, gitumye ndawushigikira cyane kubera. Turakora ibikorwa by'iterambere, ukorera twebwe Abarundi twese. Ivuriro si ry'umu CNDD, si iry'umuki, ni iry'abantu bose. Amasoko meza yarubatswe, amabarabara meza arubakwa ruguru, aho mba ndiko ndatembera hose urabona ko ibintu ko ari sawa. Mwomenya ko ivyo birori vyaranzwe na défilé y'abagumyabanga n'imbonerakure hamwe n'abakenyerarugamba baje bava mu mazone atandukanye ya komine ya Mukaza. Musomere. Songa mbele kwa kutaka nini? Kwa maendeleo, kwa maendeleo ya Warundi wote. Kubana Abarundi bose bahoze bahere akana k'umugongo, akandi k'urutugu, udusambi ku mutwe, vyari bimarama, vyari biteye agahinda. Fumbatira amahoro mu ntoke, twirongera igihugu. Ababuze ico bavuga basubire bamaramare. Radio Television RTBB, nijwi ryiza ry'Uburundi bwiza.